Ọglẹo abọọ nun ma abọọ w'ọladam ma, abọọ ne ke mum ma. Ọyije no mum maa, iye nun le kọọ ada nun le k'ọkwọ, ọkwọ w'ilu, ilu w'ọtu, ọtu w'ọkọnẹhi, ọkọnẹhi w'anyẹbẹ, anyẹbẹ w'itodo, todo w'ogwuchẹ, ogwuchẹ w'ode, ode a m'alọa, ode bẹẹk'ẹhili aman ẹhọ, ode m'ogwuchẹ, ogwuchẹ w'ọnyakwọchẹa, anu w'ọglẹo anu mi'okwute k'odea. Ode omọna k'ugbokpo, ode kaa ke mọọ ẹjẹkwọtẹ k'umogidi ẹntẹkpa, ode m'adana agatu, ode ke m'iyala ku Cross River. Ad'iyala le k'Ala, iyala amomẹ nẹnchẹ a, aipọlẹ odea yabọa. Then ijami nọọ nun ke nmaa nun kaa nana aipọle anyẹbẹ eele k'ọnẹchinu, ọnẹchinu w'ọnyakwọchẹa. Then aọchọglẹo adalọ le k'ọkọnẹhi abo l'ọchẹ le gboji ajaa aipọlunu kpẹm ma ọdoo gai kọọ ọchọglẹo ọchọglẹo, so anu ya nọọ ọchọglẹo aman ọkọnẹhi, ọkọnẹhi ẹba etọọ ọchẹ nmaakpa ẹga ne h'ijamia, ijam akpawa le k'ijam abọọ no y'uclọchẹ nu nmaa ọkọnẹhi. So ọkọnẹhi a mẹmlọọ ọnẹchinu uwa wainẹ. Aipọlọọ achọha no ke kaa wọọ ọblaka waipọlọọ anyẹbẹ duu. Ẹnuwa owufẹ no wẹa, owufẹ nm'otukpo, ọnya anyẹbẹ no wẹa, anyẹbẹ itodo. Itodo nyaa omọyi iyọinu eele k'otanwa, otanwa m'idabia, ad'idabi le k'otanwa. Aipọlọọ otanwa eele k'ọkpadobu, ọha kaa ubiẹkọ, aọha yabọọ nji uwa abanya gẹn, uwa waipọlọ otanwaa. Then ọglẹo n'alọ ke je a, aduwa ogwuchẹ, ogwuchẹ m'uchukwu, okaa ke mọọ alaglanu mẹml'ibọya, aduwa w'eekpo ne wẹa, apọchi duu. Iyẹnẹ k'aipọglẹo a le kọ ẹnọlẹ Then ọha alọ ke j'ọnya l'anwulẹ, anwulẹ ohilalọ. Higbọdin kahinii anwulẹ ẹno w'ohilalọ n'alọ je a, eetuwa le k'oigo anyọluwa, ọchẹ k'ọluwa le k'idọga, idọga nee t'ọchẹ k'ọluwaa, uwai w'ẹtọha mẹmlalọ w'ọglẹo ikọọma. Ọwẹ ne kei l'anwulẹ a anu ọọ or ẹbẹ ne bi wai je lalọ ne nmo taajẹ a ana ainẹ bai lọ taafua, ee k'ogbonẹ ọha k'ehei anwulẹ, ọha k'ogbo ọha k'anwulẹ. Ane kii anwulẹ nẹ aman idọbẹ ne ge huọa, anwulẹ idọbẹ. So anwulẹ a ẹbẹ ne bi waa, achẹ ejen ek'ọglẹo lẹbẹ kọ anwulẹ ọọ ije afulẹyi a, anwulẹ w'ọnyakwọchẹ noo, anwulẹ w'ọnyakwọchẹ ọglẹon, ohilalọ ne wẹa. Ọnyakwọchẹ elabọ ẹbẹ nẹẹ, abọ ne je luwa, aya k'aya ohili, eko duu ne je nma nẹ anwulẹ ga. Eke kwabọ iku l'anwulẹ, aje k'awọ ne kwabọọ gaa ai hayi ge t'ọbẹbẹ gẹ noo, akwu uwa gbọọ gboo nyọ. Opo mẹmlọ ọdanya kpẹm ọchọtu ọma awẹ anu gẹn. So ọda no ya ẹn'anwulẹ ge jọọ j'ẹbẹ a le ko eohilalọ ugbọga n'alọ ya luwa abọọ ọga n'alọ yuwaa. Ama achẹ lọwa je make wa ọnyakwọchẹ ọglẹwa eko ne lẹbẹ kọ eko doodu wa wa je aflẹyi a. Ẹjẹẹji dọma je k'ọnyakwọchẹ ijabọn ọchọtu mẹml'odo m'ikpli mẹml'opo anu wa k'ọnyakwọchẹ a mẹmlanyi ẹgẹ no lẹa yọbọa. So ẹgọma no lẹa. Then of course olachọha nun hẹ taajẹ ijami abọọ duu apart from ọblaka ijami abọa, aọya, then aijọga ew'achijami duu. So aka pọlọ ode no nylọ ọglẹwa yọbọa nun kaa nana ebọya alaglanu ijami idabi anyọlalọ etuwalọ owuno owunu ne t'anyọlalọ. Then achẹ no ke wai pọlọ ode kpẹẹm ma ọnyọluwa owuno ne tuwa achugbokpo ọnyọluwa owuno, umogidi ewowuno, adana wowuno, iyalọ le ligbo lalọ uwaya manya eke chowuno duu. Then ọha kunu ipọli ijami ke let me go back aje ku history anyọ agi chigbiwa nẹn. Ijami alọ no aọchọglẹwa aanyọlalọ alọa tonu eka kaa ta l'ugblodo. Ọda noo ya ne tuwa le k'ugblodo a le kahinii aduwa biọfiẹ ọlẹ aọyi kuwa enmọfiẹ tladuwa ọfiẹ gajẹ ml'ọgọ mladuwa. Achọnyilọ ọgblibodo alọ na aipọlọ ọkọnẹhia achọnyilọ ogblibodo ne talọ achọnya ko gblodo. Ai t'ijami eko doodu na l'achọnya ohimma ma ekaa ogblodo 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 ẹja ga kpa duu. Aefangbo no basa 3 amanyaa uwai tuwa le kọ ogblodo but achohi kuwa kahinii aanm'umogidi aadọka k'ẹja kaa nm'umogidi ma nọọ naa dọko chowunon ma naa j'ogblodo chia anun ko bi naa bi abọa. Ọma aefangbo achohimma. So aipọlọ ode abọ ogwuchẹ w'ọnyakwọchẹ aipọlọ ode a kan ka le ka kpọ aipọlọ ode m'ogwuchẹ omọna omẹjẹ tọ ẹjẹ kwọtẹ no w'umogidi a omadana oke m'iyala iyala i Cross River. So aipọlọ ode yabọa aipọlọ ode ebowu kari ẹgẹ ni idọma je kpẹẹm lẹa idọma doodu t'ẹgba nmaabọọ alọ w'ẹgọha nm'ẹgọha ẹnalọ wabọọ. So history k'idọma abọinu kpẹm ku kwarara faa alọ wẹ abọọ ọbandẹ ne t'alọ alọ l'ọbandẹ nma panel ọglẹ ọbandẹ ne t'alọ aọbandẹ achẹ no yaajẹ ge kẹpọ mẹml'ọchẹ uwa ne tualọ bandẹ a alọ no dọma ne t'ọbandẹ ama ọglẹ ọbandẹ ugboju ọbandẹ well okpikọ ọbandẹ but wa ichọbandẹ ẹga no kpikọ wa lọbandẹ akan ke le ka ọbandẹ ko kpikọ okpikọ ọda no ya no kpikọ lọbandẹ a ọchọ ọchẹ wọchọ ọglẹ o ẹgaji lọchọ ọglẹ o abo lọchọ ọglẹ o nya le ya o ọnyakwọchẹ o hila nẹhi ọyinu doodu ji koko nyọi chẹhọ lọ ipẹwan. So ano ke tọinu tọ ọnyanu ọinọnyanu no klapio ano itọ ẹhọ nyọi chẹhọ lọ aje kọchẹ du ne nọchẹ ge tẹhọ iyagbọchẹ ne tọ kono nyọi ajẹman ẹgọma nọ ni dọma doodu ge ya lẹa. Ẹhẹn. Then ọha kunu a ani iko n'ọgbọchẹ wa taajẹ okpikọ a anọchẹ ne tẹhọ n'onya ane kẹkwọchẹ lọ kọ jode kẹlọ chẹ a ane gbo tọ likagbo ano ka a ẹga na nọ nma ọbandẹ ne tọ chẹ ama ọchokpikọ agbo ne tuwa bẹ kochobo a but akeje kochobo ewa ẹbatọ ama ọbandẹ ne tuwa dua. So ẹgọma no lẹa so achẹ ne tọ bandẹ ajidọmaa ọglẹwọ ọbandẹ ugboju ọbandẹ ikobi etualọ ọbandẹ ainalọ eno baraga ohimma etualọ ọbandẹ duu wa babọ. Then ode no ke wa dalọ a. Ẹgẹẹ nun ka lẹa, iy'ode ẹ ne je kwa fa angbakromi, gbakromi, ayangbakromi. Ai tu palace k'ọlọọ Emir of Lafia, ọchẹ ku Lafia, a ge m'odee lẹ k'angbakromi, ẹgoo hee họọ le gbakromi. So aipọlẹ ode gbakromi or ojukun ẹga n'alọ t'ẹgba nmaa yabọa. Ẹgẹ nun ke ka lẹa, or abalọ ke baabọọ ọda no ya ẹẹnọọ n'ẹjẹjalọ je ya waa kpẹm ma, oogwẹfọnya. Ẹfu nya ke gbọọ a, ọchẹ ole anu tẹlaa, ọgbọchẹ chidọma mlẹmligla. Anọọ ojukun ehọọ le k'angbakanjo or ọchẹ no wẹa. Anọọ ke gaa j'ọchẹ taajen kada nọọ ọlọchẹ, oke tẹtẹ liyan, ọchẹ a onm'inu ee ochẹgọha, onm'inu ọha ochọha. So anu w'aẹmia ọchẹ abọhua, anu ke l'ulagbo mẹmla aufulani aabakpa, anu wai jalọ ya waa. Anu abọinu abo ke l'ọchẹ otọọtẹn ma higbọdin k'alọ ke baabọọ alọ w'olọfu k'ujukun na, ane ke kaa ke kwanu abọinu nua ne lọ ninya. Owa jaa wai klọọ aj'unasarawa ohọọ le ku okwiye ichabọọ le ku kanjo or ukiana, abọọ no yọ jaa kwichẹ a, aojukun ohi baabọọ a, ẹlọchẹ tẹlaa. So alọ ke baabọọ a, achẹ no w'ọinalọ a, Idọma yabọọ, Igala yabọọ ey'ukwogi, Igbra w'ọinalọ ey'ukwogi, Achiusẹndam Ankwei w'Abuusẹndam Plateau eyabọọ, then Kworo wayu Kaduna State wakayọ yu Nasarawa State wa w'ọinalọ baabọọ. Etlo w'ọinalọ ehọchẹ le k'ọsẹ ẹgẹ ni Gumale ka abe h'ọsẹ lẹ ọsẹ utulo. Okaa l'ọda no ya no gbojien or abọọ chidọma g'ọtẹ no piẹyẹn ma uwa wai hokonu ẹchilọ aọsẹ utulo wawa. Ọma ọdo lọhi no kaa ya fiẹduu k'alọ no wainẹ alọ gboo ji alọ no wẹa. So abalọ je ya waa nmaabọọ a, ẹga n'alọ waa afulẹyi a, ọwọi ọwu Makurdi abọọ n'alọ henkpọ igbo a. Iye n'Idọma le k'akpọtọ no họ nya, o w'ẹcha noo. Aakpọtọ kaa be he. Higbọdin ko ne wa gaa hẹ bẹchẹ a, enkpọ no hẹ ta ọtọọtọ no wẹa. So achẹ ẹno yabọọ ne yọi duọ aakpọtọ, aakpọtọ, aakpọtọ a, achẹ aje meje k'iye k'alọ nọọ wẹa, aakpọtọ kaa be he. The same thing Agatu, aagatọ kaa be he. Iye n'Agatu le a, aagatọ, aagọtọ kaa be he kunu Agatu. So iye a yabọọ a. So ẹgọma n'achẹ piakata nm'ọdanya alọ no ke wọọ waipọlẹ ode a, o lẹbẹ n'alọ itihem. Ebenyi abọ le k'ogonopo. Alọọ ge l'ogonopon. Ebenyi ọma ẹjẹẹjẹ achọlalọ ge len. Igbanọ ne h'owunaa, achọlalọ lẹboo wunan. Ami no kaa ke yọ nya ẹna dam no wọọ no w'ina ọma, ẹnẹnu nm'ediku, iye no le k'Iyọnọ. Iyọnọ w'okpagata or ọkplẹfu k'otukpo no wẹa. So ẹna k'adam ma uwa lọchẹ, elọchẹ ediku, ekaa lọchẹ upu ẹga ne babọọ a, aọya k'otukpo. Ami n'alọ ke ka thank God that ọchẹ no ke ya ẹẹ n'alọ yọi kẹla noo họ nyaa no ke wọọ olanini ahapa k'ichọja no ke ogbenjuwa n'alọ je a, oke nm'ijami, oke nm'ọglẹwọ, aọchọglẹwọ no wẹa. Adanu le k'Emọga. Emọga w'aanyẹ b'oklomonyi, ew'aipọlẹ ọkọ nẹhi, aọchọglẹwọ ne wẹa. Ẹgẹ no lẹa yabọa. So olọọ ọda nọọ n'achọlalọ kei ya, ekwu obu no họ nya, el'alekwu afia but alekwu afia nm'ọlalọ noo. Eba kpo nm'ẹgọha nẹo, ekọọ nm'ọkpọga. Ẹgẹ ne ka lẹa ọkpọga ọlotuta. Ẹgẹ ne ka lẹa yabọa ẹno wa no w'ọlalọ an. Then ama ne h'otukpo abọinu ọglẹwọ la ama man. Ọchẹ duu lọ ka ama ẹkẹngbẹ ọglẹ ọla otukpo ama ihaa lẹ otukpo abọinu awama gboji or otukpo doodu nge dọọ lẹa. Amẹga ne họ Uzunhechibi nya ọkpọgọ ọgẹchọ eduma oge kwu labọ ẹnọglẹ ojuwa nua. Alọ mẹml'eduma gaa lọọ labọ nwuọ la no. Then achẹ noo kaa t'ẹji mlalọ haa uwa egede. Abotukpo ke wa ne w'ọinaalọ a, alọ jajẹ luwa. Oola ne laa noo, odee ne mafulu mẹmlọ aya k'ichẹbọ mẹml'uchulu ne gee ya higbọdin ke l'achoohi nyẹ abọọ. Upu for example, ọda ne jẹ ọkpẹjẹ n'uwai le taajẹ n'ọchẹ ge likpo chọọ ẹno yaajẹ ekwu l'ọglẹ ọpanobi mẹml'igbogbo mẹml'akpotuta mẹml'ọbugu nẹhẹ ya kei y'uchulo ẹẹne mabọọ ta luwan. Enunu mlalọ no, alọ ke kpẹhu mẹmluwa no, alọ mẹml'otukpo alọ kpẹhu jeje ẹno. Akw'unchana gba ne kano yabọọ ẹchi nẹ. Ẹchi nei paa ọchẹ ọglẹ wee ge pẹchi ọmaa po jaa kw'ichẹ achẹ ẹno kpo tuwa abọa uwai pẹchi ọma ege hi achẹ ọglẹ ijami especially igwu ọma kw'otukpo kw'upu abọọ. Eko na gaa yẹ gọọ ọwa ode gbọbu kaa g'ọdanya ọma ota g'ọwẹ wulo a igwu ọma baabọọ lẹa. So ọglẹ ọla abọọ ihaa lẹwa. Akaa j'odee no yeyi jii iye k'ọglẹwa lẹwa kaa ipọlẹ otukpo. For example, ehọlẹ le k'ọlẹgaji, ehẹ g'ọha le kọọ idabi, idabi ke y'ọglẹ o, aẹgaji ke y'ọglẹ o. Then otukponobi y'ọglẹ but obaabanya ewa ọga. Ẹupi naa maa manyaa ẹupi alaglanu baabọọ a. Alaglanu baabọọ a. La abọọ many years alaglanu dọọ k'uwa mẹmlọọ uwa w'aipọlẹ ogwuchẹ a. Aipọlẹ ogwuchẹ mẹmla aipọlẹ anyẹbẹ itodo uwa ke w'ainẹ abuwa l'akwọha lẹa. Abẹchẹ a gboo nwuleyi a ẹnuwa g'ọdanya. Ẹfu ne kọ alọ ọglẹfu a owẹfu kọọ kẹwupi nya no ẹnya wẹfu no. Ẹga ne h'alọ le k'ọglẹwa ẹfu k'ojinebe abọọ n'ọglẹ liiya ọma nmaa ọchẹ duu duwọ kọọ ẹnya wẹfun. Ọda no ya ẹne h'alọ ọglẹfu le kahinin ainaalọ no bai dọkaalọ ne maalọ gẹn ma n'alọ gbọbu luwa aipọlẹ ogwuchẹ ane k'achẹ n'ọglẹfu a nẹ ane kọi tọtẹ họi nyọ ana yọi kuwa ane kwẹji abọọ mẹa ọma umogidi. Umogidi ohi ko yẹ jaa wai la mẹmlalọ ama duu. Anmai ga nm'ọdọ olegee ne omu uwa baa bọọ tẹtẹ a uwa kaa ba atakpa lai tẹtẹ. Aumogidi a mẹmlalọ aọi gọlẹ amanya iyala wai je ẹchẹchẹ gọọ ẹga no yọi tọtẹ iyea no ke nyọi la ọkpọmaa abọa no ke nyila jaa kw'ichẹ a. Or alọ ke yọi po nikiniki ebaabanya ne kọọ iyalọ otukpo ọkọwa ẹnmẹgaa but ọmaa ọchẹ duu lọma ka ọkwẹyi duu y'anu no. Otukpo lu link mẹml'iyalan ọkwu k'iyala ee ọyinuwa ee nyọi jọnya ipu eje lọọ abọọ ga but iyala no w'aipọlẹ alaa enmotukpon elama ml'otukpon ọglẹ no wa ọgwuchẹ mẹml'ọna kugbokpo ẹjẹ kwọtẹ k'umogidi mẹml'adana achẹ ne y'ọmapu wa lada ekpo lẹne ekpo ayabọa uwa mẹmlalọ w'ainẹ a. Ẹgẹ no chiko ẹgẹ no lẹa ayabọa an pia uwa k'otukpo noo. Ekọgbọlọch'otukpo ọọla abọọ. Ọchẹ noo la abọa iyenu le k'idọga, idọ gaa tamaja. Idọ gaa nm'ijami aọya. Anu la abọa. An pia nyaa eko n'achọlalọ nm'ẹhọ ne gaa w'ukọọtu amanya ew'ẹhọ kuwa ọkpa abọọ ne ge gwiye nu a. Ọchẹ duu dalọ adalọ dalọ k'ọgbọlẹ la abọọ no, ọgbọlẹ lan bo wai họlẹ la. Abọọ w'ọlọgbẹlẹn. An pia ke w'ajẹ k'otukpon ajọglẹo no wẹa. Ọglẹo tẹji ml'edumọga, ọglẹo tẹji mẹml'okpikọ, ọglẹo tẹji mẹmlọọ ogboju, alọ tẹji ml'akpa. Alọ mẹml'akpa alọi y'ikpẹla mẹml'iyalọn otukpo alọi y'ikpẹla mẹmla alọ ml'edumọga alọ kpẹfu. Alọ m'okpikọ alọ kpẹfu but ugboju nọ gẹho ekpẹfun but nwale wa ẹbẹ chee ọma more than over 40 years now. Ogwajẹ kọyẹ n'ugboju kaa ge miẹ ikọma. Ajẹ ọma ajẹ ọglẹhu nowẹa ebọya alabọa but unwalu a ke gaa nke gbẹla kọọ ọwọicho lẹbọ kọ abọ ajẹ ọglẹhu. Ọglẹhu ge dọkẹla noo ama ọglẹhu chọ niko d'achẹ wa l'abọ jil'uwa ee man ke l'abọ jil'alọ ee ẹchẹẹ yọda so ẹgẹ no lẹa yabọa achọlalọ ekwu kọluwa alekwu uwa ipa alekwu. Alekwu ẹpa ei w'obu b'ekwu a ọha abọn but aipaa oopa ọọma n'idọma alẹwa je a. For example, otukpa i b'alekwu ẹgẹ n'achọlalọ b'alekwan, adọka b'alekwun or but uwa kei f'alekwu but achẹ noi b'alekwu lọ bu b'ekwu a ọglẹhu, ugboju, otukpo, ochobu. Ochobu onmọọkpọ ga ochobu no waichẹa ẹno w'otukpo ẹno gboo w'ọlalọ a. So achẹ noo ge b'ekwu kuwa ẹchẹ then igwumale ege buwa lẹa bẹẹk'ekwu a bẹẹk'alọ duu. So alekwu noo yọ nyaa achigbla elẹ duu. So alekwu a ogboji ẹẹ. Achẹ ọkpọga ekẹẹkẹ kpo nmẹgiigbla but ọchẹ duu ijọkwọkwẹ noo taabọọn. So ekwu ọha n'achọlalọ lẹ ọglẹhu odumu, el'odumu, el'oglinye, el'ichahoho, el'agahama. Ibu ọma eke alọa wai kpodọn elekwu ee abọọ ehọọ le kw'olubo. Ekwu ọmaa ẹgẹ n'ọgọita nọọ ugbo ke lẹa ọchẹ duu noo biọ anu ya ne kọọ ọọ imẹẹnọ pii ọọ imaajẹn ma higbọdin koo tukpẹẹ gan. So ekwu ọma yabọọ ekwu ee ke le k'owuna duu. So ẹda ẹkum baabọọ kpẹẹm achọlalọ tẹtẹ l'ekwu ọma. Ọnyọọnkpọ, ọnyọọnkpọ ml'achukwu. Ọnyọọnkpọ a otukpo kpo nm'ẹgialọ. Otukpo kp'ọnyọọnkpọ nm'ijami higbọdin k'ọchẹ duuma ne noo l'ine ọnyọọnkpọ lee otukpoo ekọọ jọọ yan aa alọ bi ta gọọ g'ijami. So ijami l'ọnyọọnkpọ a, achukwu alọ l'achukwu but achukwu a yọ gẹn ọnyọọnkpọ a yọ kpọ ẹ. So ẹgẹ nọọ no lẹa yabọa, oke lẹ ichẹ bọọ n'achọlalọ ge ya ihayi doodu ọjọ ei nyọi pọjọ. Ọjọ a ọta ẹpa kọọ k'anwulẹ mẹml'okpikọ. So ẹgẹ ne ka lẹyi k'ọbọbu n'ọglẹọ le l'ọjọ aman ọjọọ uwa k'okpikọ. So ẹgẹ nei ya lẹan mọọ jeje ẹnoo but enyọ gaa p'ọjọ eko doodu enyọi l'ẹbọ egwu ne l'egwu ta kpẹm chẹẹ enkpọ gboo bu nmaajẹ. Enkpọ a ne bi ge y'odle a n'achẹ ge gaa le ikọmaa. Then achẹ noo chọjọ oji kpẹẹm ma ihayi ẹgẹnya ọdan k'alọn bi wa egbọọ nge jẹwu lọ ngee jẹna ikọma nei kpo a anu ne ge nmọọ a, elọ nmọọ elọ he anu ei le a. Ẹgẹ ne ke ka lẹyi k'ẹkwu yamẹ nmaabọọ agaa le emigbihi gẹn, onyọ nai nyọ wuwulu kea. Ẹgẹ no lẹa yabọa. Ee ẹchi duu ne kei pọjọọ ọda lẹbẹẹ ka b'ije agaa lọ kwajẹn oje, agaa l'oje kwajẹ ikọman jaaaa gbeko ne le ya elọnya doodu ma ekwu pa ẹẹ an'achẹ igọtẹ nyọi nmọọ nmẹbẹ kea. Ẹbẹ ne gaa nmọọ ọma ẹbẹ k'ajẹ elọ kpo wa ẹbaa chẹẹ ege kọ ge lọ he anu ei lea. Ọmaa w'ọda n'ọglẹhu lẹ. Aya k'odee ku mission bẹẹ ku Methodist a ọinadam eye nu le k'ọmakwu njọọ noo mẹmlọọ ọgu Jonathan ọgaa onmọkpọga but uwa l'ijami elọkwu lẹẹ 1942 to 43 ne ju Methodist nm'otukpicho g'ijami a. So uwa gee alọ gee ka k'uwa w'ọcha fulẹyi no w'ọchẹ no pẹ l'ọwọicho ọglẹhu abọọ ijami especially Methodist. Ọmakwu ọkwọ mẹml'ọga Ichama uwa nyọi bi Methodist nm'otukpicho w'ijami a. Agidigbe nẹhi ee yabọọ alọ a w'ayikpo dọọ ne ge gwo ikọma. Ele gwo aklẹ gado age po. Then ọha ochie leke ọdaba ijami oge topu nẹhi olopo ta ẹjẹjọ glẹ oge po kpẹm. Aẹno jọọ chọwọ kunu a ikwu le nmo edọọ k'odee ọ le ya ọlẹ ọdan ke bẹhọ boobu ekwabọọ fu egboo g'ọlẹ booboobu ẹgẹ nei ya olọpo ee ne ta eke aa gbuke, achẹ kwọta akpo kpẹm mẹml'ọwi ano kaa l'ichotu l'opo ta ẹgẹ ne chil'opo a lẹa no kẹnyọ mlẹnyọ k'unwalu abọọn k'ikpẹla abọọn. So ọdan baabọa kpẹm ma oyabọọ nei ya ọlẹ eke ẹgẹ ne ge ya lẹa. Then of course ikwu le nmo tẹtẹ n'ọchẹ duuma gekwu ei k'ikpẹlokwu, ikpẹlokwu nei kanu yọ nya, ikpẹlokwu nei kanu yọ nyaa ee gwẹbanọ elẹba gwo, elẹba che elẹba gwo. Ọdan k'awọ ya ẹn'ọchẹa kwua eka wa elẹkagbo chẹẹ ale gbo gbọbu ẹẹne ny'okwu an, eny'okwu lẹa boobu noo. Then okwu anya k'ọchẹ gee tẹchẹ bẹchẹtaa gbọbu ẹẹne ge nyia. Uchulo kpẹm ne gaa ya eleya kpẹm ẹne ny'okwu anya kwọchẹa abe tẹtẹ iya lẹ ekee a, elẹwọ nyọọ eeye. Ọdaduu le k'okwu oje g'umọchuali noo, elẹwọ nyọọ eeye nyọọ eeye nyọọ eeye nyọọ eeye chẹẹ ekwọọ ti itakpa chẹẹ achẹ bai gbokwu a, achohi gee g'ẹhọ achohi ke b'ipitakpa jaa ẹẹnei ny'okwu a. Ikwu ọlọlọ ama elọ ya ẹẹne ge y'ikwu igbọhaa, elẹchi tu chẹẹ aipọlẹ kpẹm ma chẹẹ ewọni ikwu ege hegbe ikọma achẹ kaa biinikwu l'ikwu je chẹẹ egbuchulo oya ẹne ge ya onmọọchinu n'achẹ ge owichicha. Ichichaa ije k'achọnya noo hila nẹẹnẹhi nuwa ge gwije ẹdẹ ẹyẹẹyẹyi a. Ẹgọma ne ge ya lẹa. Aichicha w'anyakwọchẹ, elọla gwo, ei kọma luwa mẹml'ọdanya kpẹm ne ge kọ luwa ikọmaa. Eke aẹno ke gbo ẹchẹa ei k'ije luwa duu ikọma. Then ekei be kwẹchẹa achẹ noo gaa ba duwa ẹchẹ anole mẹml'ọda mbanya kpẹm ma ege kọ luwa. Ole nuwa kei ya ikọma eije nei chọlaa ne gaa be kwẹchẹ elije chọla. Infact ẹjẹẹj'achẹ noo gaa ba duwa ẹchẹ kpẹm ma ebiọọ bieje wa. Then gbọbu ẹẹ ọnyọọnyẹ gee bi atakwẹbẹ, ẹbẹ elẹbẹ nwu icho kpẹm lọ nmo ogw'achẹ noo gaa waa gbọbu ẹẹ k'ije a ol'aanyakwọchẹ noo ge hila itakpa ọlọnyakwọchẹ ọlẹ duduudua eyọi lọma gbọbu ẹẹnọọ ne ge gb'ọdohile oya igbiajẹ a. Ikpodoko abọọ na l'ikwu ge baa, elọkẹtẹ w'ajẹ kle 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 lẹa awọ noo ba duwa ẹchẹ afia kunu chọkẹtẹ a lẹa elọọ ẹnọnglọ ligii eche lẹa chẹẹ el'akanabọ kwọọ chẹẹ ekwọọ chilọọ anu elọ chọọ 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 lẹa. So inalegwu gbọbu ẹẹ kei fọọ falekwu a el'inalegwu ta, elọọ ọbugwu ọnyọọnyẹ gee bi wa nẹn, el'ọbugwu a bi wa ẹẹ elọ kwajẹ kọọ gwẹnkpọ aman ikpọ ọdanya igwu ne ta baajẹ awọ le le kanọọ i nmo l'awọ, awọ le kanọọ i nmo l'awọ, awọ le kanọọ i nmo l'awọ, awọ i le fiyan ekaa labọ koi labọ nwọọ egbuulu kawọ le kanọọ i nmo l'awọ. Ole ogboo ta kokoko lẹa igbẹnyinu lẹa elọ fu chu chẹẹ oyi chururu ekaa kwọọ hau. Then ẹnma ọma nei le abọa ipaadalekwu a no bipọọ ipaadoko a uwai lọma ẹẹnei kwọna wa igbiajẹ ẹẹnei ya ihayi a nun ka man, a le kwẹpẹpẹ noo. Ẹnei kwọna adu chọọ ei lẹa mẹmlọọ udu chẹẹ anu w'ọda ne le họhọ ikọmaa. Eke le elọọ nyina ta kpẹẹm ẹẹ odle no kpo bẹchẹ kpẹm ma ọọnya edọọ kọọnya ọlẹ a kọọ wai kwodle okwu ẹẹ nei gboo kọa. Ẹgọma nei ya l'ọlalọ tẹtẹ lẹa. Ọchẹ no wọọnyaa owai kwodle wẹẹ okwu ẹẹ chẹẹ egboo k'odle l'achohile kẹẹle. Ẹgẹ nei ya lẹa yọbọa. Ojilima k'ọọnya yọbọa. Ẹgẹ no lẹa yọbọa. So brief history kọọ kaode no ke ake kw'idọma dọa nun kaa ẹjẹẹj'idọma kpẹm nm'apa. Of course aohi yẹ gọọ ajigla but ẹjẹẹj'idọma gabọa non. Achalẹwa kuwa gabọọ, achẹlẹbẹẹka agla, igumale aohi kuwa yẹ gabọọ. Eko gboji abọọ gágágá nẹẹnẹ like achagla ega y'uchulo k'ọchẹ tẹtẹ eke wa kọ wa nmọọ nmida kẹ wa lọ lọchẹ tula ne ya abọ anage po ayo non royal aọ royal. Then oya kalọ ke jia idoma anu wuche ne ka nwune fie kpẹm ko na wabu karịa igla awọ ọnyakwa ọchalọ náà alọ map adigla no ẹchẹ oyibo nya ne ka dọ kuwa ọnyakwa ọchalọ alọ map adua. Is just like we are uncle to Igala. Alọ nuano adigla adano migla adalọ idoma mlanu wa ene igla abọ inu ọya ọyọ ina alọ newe so ọma chiko ke lọ polia. Then abache no ke nma pa gaji gla ọdano ka wa etela ọdano ya ukwara ava ka ya abọ igbọdị ka ọchẹ no chiko lọchẹ eka akwa ọchọchẹ abọ ajigla, but achẹ no lọchẹ ngbigbi ikpẹm ma alọ ma ikorori iye n'elea iye k'idọma ene ikpẹm ọchẹ no wa ije abọa Atiẹlẹ nya chiko lọchẹn ẹnẹnu no yẹ yinua ọchẹ achẹ no ke chiko lọchẹ a aẹ no ijọchẹ a igla wale ka achadu achadu gi jọchẹ ajigla aneke lokonuche mẹmlọ achu kukuluku a kukuluku acha uchi no baba kakanda aẹ no bokona beta ge kwebenya kakanda mẹmla achepe ohimma ane lokonuche mẹmla achadua igbọdi kahinii eje ke kwọchẹ nma achidọma ohile uwa ige juwa kponu kẹ ugbọga so ẹgẹ no lẹ abọa ẹne ke kwọchẹ uwa abe kwọchẹ ane kọma oke ya gan kọ nya oke lọchẹn ẹna chọhile ku yawa ẹlanya tẹla la achọ achẹlẹbẹ k'achankpa. Age ma kọ ankpa liẹ okon ẹgẹ okon tọchẹ kọluwa lẹ ata of Igala nya otẹtẹ lẹa no ata of Ida nẹ o ata k'Ida no wẹ ata l'Ida o wẹ ata of Igala o wẹ ata k'Igala no Igala mẹla anana ne pio atọ ha. Ida abọinu equal to Nsukka province Ajeku Nsukka ne ba abọ. I think maybe between year 1932 or something ẹnọ colonial master no ne juwa gaba ne ka lua hẹ bẹẹ ka chi gumalia ela ọhịa ge gaje egbo Ebonyi ẹne ka juwa hẹ wa so ẹgẹ no le abọ igbe ayẹ no n'okwu pi ata k'Igala gbẹgẹ na lọlọ chidọma so age makọ achankpa ọchẹkuwa itọ lekẹjẹ ẹjẹ ẹjẹ ọfankpa so ọma ge tẹla lọwa lẹa nẹnẹhi but ẹjẹ ya chigla achẹ no kwidọma ajaajẹ na alọ pi alọ lọ ifiẹdu awa awa achankpa ẹgẹ no yẹ bli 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 yẹ lẹa abọa achọkpọ ga already alọ kwọ kwụ lụwa ẹ adu aleke po hẹ ngbọ kpọ ga wa ọchẹ duju nwanlu ya but ó wa anoke wa ilu ọgbadu ilu ọnẹnchinu ẹnoke wa ẹnu mọ mọ ẹhọ kunu ẹhọ anọ anilu ke lọbi anoke le dọ ano ilu koke aoke wa ka oke amanya anilu ka kwọ inu no aflẹyi kunu anoku lọ ilu ọgbadu ẹnọ achọ kpọga ohimma achọ lepo hẹ anjenu ngbọ kpọga wa bọ bijami ba banye kwọ kwulu wa so they are there ẹgẹ no lẹ abọ ọma aya ki pọli ijami yọ ka achọ ha no wa ofẹ mma wa ba abọ ijami achẹ no ijami anmọda atakpa ọjanọ ipọli ijami ijami pọlẹ ege kwu ikododu bẹ k'atakpa ekwokwu ipọli ijami ọchẹ anmọda doodu gekwu ekwu ipọli ijami abẹchẹ agbo nwuleyi a ane kẹ bi okwu yẹ lẹa gẹn ma ama otẹtẹ a enyokwu ijami ẹchẹ no ẹgẹ no lẹa abọ achọ kọ idọma na alọ lẹa ọ chikele ki iduma iduma. Aipọli iduma idọma. Ẹgẹ ne ka lẹ abọa. Iye ne ke tọọ agabaidu n'ohabọa alọ jọda na agaba wẹ agaba ẹbẹ ẹbọọvọnu no wẹa ẹbẹ noo lọfu iye nẹhi. So idu ke wẹgwa duu, idu ke wẹbẹ nẹhi ẹgwa nẹhi. So iye ẹpa ọma ne kpo ge t'ọchẹ k'ọluwaa, agaba idu. Achohi ke yọi ka baabanya kahinin agaba idu ọmaa ọọ gee lẹ bọọda nọọ nmọọ ajẹ kẹga noo yipu ọkpihọ ubaibulu a. Idọma n'alọ ke lea o l'achẹ noo wọọ adogbe k'achẹ k'Izrẹl ne k'Idumia n'achẹ yọi bọkwunu baabanya k'ọtọọtẹ ekohi abọọ n'idọma ọmaa. Idumia ke y'ọkpihọ so achohi yọi k'ẹgọma lẹa k'abọọ nẹnmaa then Agaba Idu, Agaba, that is lion of Idu. Idu n'ọnya achohi ke gaa kọi ka baabanya kọ ọọ Judea, Jude, Idu. So aje ke achẹ yọi bọkwọ ọka k'igbleya pioo eke yọi piọ t'ẹchẹ o w'ọkwẹyi but idọma abaabọinu a alọ bu Yemen ẹga ne hu Yemen na ẹn'alọ wu Sudan a alọ nmuu Sudan ẹn'alọ wu Borno a ẹjẹjalọ bu Borno nẹn ẹga na ajẹ kọọ Maiduguri ọma, Southern Borno abọọ n'alọ bua ẹn'alọ wu Wukari a. Kan ke idalọ higbọdin k'alọ no ge achidọma kọlalọ abalọ flabọ today k'ogwuchẹkwọ k'alọ mọọ yọi h'alọ abọ. Abo ke yọi h'alọ abọ a alọ mọọ Ilatu noo họ nya k'Idọngu noo họ nya UTV kpo nm'ẹgalọ but ẹgẹ ne yọi mafu lẹ baabanya o lẹ bọda no waa UTV lọdẹgọman ẹga ne bu wa ọkpa ne Ethiopia ọkpẹbẹ wa bọwu Congo ẹga ni idọma buwa alọ bọwu Sudan ikọma owu yabọọ already owu n'achọlalọ owu otutu a owu ọma ne ke le tilia so idọma mafu luwa idọma Nupe Igbla mẹmlu Jukun Ilatu no họ nya alọ ge ta po ijile ne ne y'owu ọma ne yọọ owu abọinu ọgba k'owu a ijile alili elọ talẹa o talẹa chẹ oi họọtu spinning local spinning abọọ ne y'owu ama ne bi tilia so UTV alọ gboo tili gbọbu luwa ẹjẹjẹ ẹjẹjẹ ẹga ne buwa quote me ọkpa ne tohi ọkpẹbẹ Congo mẹmlu South Africa ẹga ne nmaa ọkpẹbẹ ne le tohia ẹga n'alọ buwa alọ bẹ ẹga no owu yọ alọ nmu Yemen alọ wu Sudan alọ nmu Sudan ẹna alọ wu Maiduguri a Southern Borno ẹna alọ ke gboo yẹ wu Wukari n'abọọ n'alọ ba gbee then Kwararafa Empire na ake pua alọ nunu jaa gu Kano mẹmlu Zaria labọọcha Ujukun liye fu anẹ but alọ mẹmlu ahọ kpẹfu atọha man ẹgẹ n'ọchẹ kpẹfu yọ otlẹ ege yọ anẹ o alọ mẹmlu Jukun kpẹfua laa Abakpa nu ikọma Fulani falọ ye no jaa gu Kano ako aitege abọ egele ka Angwan Jukun Kano then olọ ochie ne ya gbe ku Jukun Yakese Abakpa họ le ku Yakasai ama uwa ge liye ku Yakasai ajẹ ku Kano alọ ka duwa ejọn ọda ne jẹ inu ma Yakese okonu Jukun no wẹa igbiajẹ nge wa ọyinua ne ya gbe tata ajẹ a anọ ọyinẹnọ a dọọ ka ọlẹ ahọn ge wa Yakese igbiajẹ ọmọ okonu ọlalọ okonu akpọtọ nchegbihi wa Abakpa ke ipu ane họ le ku Yakasai so Tudun Jukun yu Kano jaa kwichẹ jaa gọwu Zaria Bauchi Kwararafa labọọ chatajẹ ẹga ne họ Pindiga ajẹ ku Gombe Jukun aọ Jukun oiko baabọọ alọa mepina lẹa bẹ k'achọlalọ wa baabọọ. Then achẹ ohi jaka alọ n'alọ ml'uwa waẹnẹ achu bachama alọ mluwa oklobia nẹhi nẹ uwa ba adamawa mẹml'achu chamba ohile duu a uwa dogbe k'alọ yabọọ. Alekwu ọgwọgwa kọọ mọọ ẹbẹ k'ijamataa olalu kan, ajuwa kwẹyi gan. Ọchẹ duu no baalọ iye ge k'idọmaa okwu piọyi dọma. Ẹgẹ nun gaa chulọkpeke lẹa yọbọa. Higbọdin kọ igla na koi ka nọ nya na no w'igla ichẹ noo yọ nya, ẹjẹjuwa kpẹm alẹwa kuwa ai dọma ne wẹa. Je ko ligbo k'igla ne gboo nm'ẹẹg'alọa ne kp'iyoloba t'ẹla kuwa lai a aman uchọlalọ nei ka tẹtẹ kpẹm ma. Uchọlalọ kw'igbla igbla enyi noo họ nya ehọ l'enyi, ọma enkpọ yabọa, akọkọ ihọ le k'akọkọ, ọma igbla. Atai ọma ada, ọma okonu a igbla. Ak'igla a wẹgọn ọda alẹwa kp'alọ tọha bọọ. Then ọọchẹ k'igla anu ke gọọ nyọi l'ọlẹ ne h'ubidaa kwajẹ instead no gee tu k'idaa anu egboo họọ le k'ubida. Ọọchigla ẹnẹ gabọa tọte gabọa Bida. Ọma is in Niger State. In Niger State. Ihọdụ. Ọdan ka dọko pọka kọlẹ nmapa TV alabọ date no ya hajẹ ka bọlọna ku YouTube a abọna alabọ dọa ọwọicho ge họha chọ. Efienwa. Ihọdụ. Ihọdụ lumeibu.